Ulaon pangulihon anak, pamulihon boru di bagasan adat toba. Nasomal di ulahon di pangaratoan. Ia parjojor ni ulaon di na pangulihon anak manang pamuli boru na yenet sian akka referensi doat pengalaman songonon ma. Pertama, patua hata marhori-hori dinding, paduahon marhusip, patuluon martupol, dohot marhata sinamot, papaton martonggo maria raja, palimahon marunjuk, pesta unjuk. Nomor sada, patua hata marhori-hori dinding. Molodung marsi haholongan akan aposo jala martahi nasida mamuka parsaripeon manang marrumah tangga naib baru yang gonahinan najolo mamitor marsilianan taddado nasida uppamana madar sapu tangan uang cincin mas doho na asing dungi di pabuan nasida matahi nasida itu natoras nabe. Borhat ma pihak para anak mendapatkan pihak perboru laho marsi taddaan huhut makkatai mangrang-rangi akan perlu taringot tu sakap nanaing mardonga sarepe anak dohot borui. Alayat dorang soi boy do perjolo pajupang sahala bagian boru sian pihak para anak dohot perboru. Dirok mai istilah domu-domu. Laho makkatai taringo tu balgani sinamot na naing pasahat ton ni parana tu parboru. Hira-hira songonon ma na madasdasi magwarna. Dung hira-hira adong hadomuan manang kesepakatan sementara ipe asa borhat pihak parana mendapatkan pihak parboru. Balik satahe nung ngasipata buai pajupang suhut parana dohot parboru. Alani naung ngadong hian partodongon nasida. Ia soi ala nunga masitad dan hian alani perdonganonon manang alani pertimbangan na asing. Torok ni paranak naro mendapatkan perboru cukup mahirere toluripe nunga termasuk di sisa hal bagian boru. Songoni nang perboru menjalo haroro ni paranaki sarupa matorokna. Para anak di sidang pola mabuan namar miak-miak alai cukup makanan ringan. Parboru pedang pola para dewan si panganon alai cukup patu pahon kopi manang tes. Paborhak ni para anak tu bagas ni parboru mana nidok na patua hata manang marhori-hori dinding. Alai molo binereng do di Pekanbaruan hira nunga langsung suhut para anak mendapatkan suhut perboru di napatua hata. Jala pakatayon nunga dihatai buhi ni sinamot dohot ulus. Songoni nang masalah pertordin ngiulaon dialap jual do manang taruho jual. Paduahon marhusip. Di perserahanon na binereng ditiki marhusip nunga di jauh para anak akka raja ni partubu songoni nang parboru. Para anak nunga mabuas si panganon jala jumlah ni para anak doat parboru sipata nunga hira naing dos ditiki namar hata sinamot. Moloboy nian unang pola pagodakku pihak para anak doat parboru di nalaho marhusip. Holan akka nasolhot madiotang suhut para anak dohot parboru. Sipata alasan ni para anak dohot parboru iman alaho menghargai akka dongat tubuna. Unang didok dang parbinoto nasida taringot tu rencana ulau ni diari na naing roon. Pakatayod dison secara garis besar tersongonon ma na binering di pangaratonon. Pihak para anak melalui Raja Perhata pasahatot tu parboru tahini na poso anak nasida do boru ni parboru imana naing mamuka persaripeon na baru nasida.
Patuson hata ni domu-domu taringok tu balga ni sinamok nanaing pasahaton ni para anak tu parboru. Di halaman ni ise ulau nunjuk dialap jual manang ditaruhon jual. Pika lebar ulos pasahaton ni parboru tu pihak para anak. Adigan martupol sekaligus mai ditaringoti tu namarhata sinamot.